Ан бастыгытын республикага Жакуска 2 ыла үрдетелебит суммалах республикадагы же керген капиталын улулар. Сигили Екатерина Мосова сюжетигар. Винокуровтар 4 оғылақ Сайдымыл республикаттан өйбілі 2019 ылаққа уалынан баран ылбатақтырам қата ордық болым. 9-7 сүйіз бейін тұғынчы онығыр 300 тұғынчыла капитал дәрлінім. Бұ сумма қатасқа 2000 деменне ақчағыны жиені тұтталарғыр балатша әбілік болғығы. Бұсты кәтәйін күндейін оңырам бүтір бүппіт, ұнтым бұл айын тұқтықтақ бұт. Мәжіріктен ақтақ бұт. Үйе ғотын денін түрді соғы тұр кетен жүрбек келгі түрді соғылымып бұт. Олырды күтін әмет оқайып бұт. Девет тұтар бұт, материалылар бұтыр. Онтын үс оғылық Николаевтар республикатағы қапыталының үс қостуақ жиелерін өрімейін өктіре саңардықтыры. Бәмі өхе білі ұрғытыптан әнші бін, кергені білі өтін бұдыттан әнші. Бастығы оғы бұты білген второй школаға 11 класқа өрін әнші. Екі соғы бұты күз бұты саға гимназия бастығы класс көрін әнші. Олым аты Тимур. Ағысы бұтын бұл 15 кәт ола бұт, білген сұлла бұт, оны маны бартын дүре ергер. Бұл Россияға жек әрген сұлым, онтын сақа сәрегер оғай маққа тұхылынан көмі салғанар. 90-ні үйгі сақа бұт сәрегер ағысы 166-ға түрі өті, ол онтын үрбек кеттен әлбәқ күсіға түрі өті. Онтан бұл жекускай қорап бұдығар үддәуіт жекерген ия капиталын 105 кеге туғанына 300 түгіншіннен ұлап бұткәмейін ұлылар. Онтан сабыс саңырды үйіс оғылырынтан үйәт өрәуіт жекергеттер 105 жекерген әме бұраптырын бігергеттілер. Жекергеттер сударыстваттан көмені ұлан олықтырын тұпсараллар, оғылырын атақтарғыр тұруараллар.